Daweg Rahina Saraswati sane sampun lintang, Sivitas Akademika Universitas Warmadewa nglaksanayang pangubaktian sane sapisanan pinaka pucak karya padudusan alit ring Pura Swagina Sri Kesari. Pujawali ring Pura Swagina Sri Kesari kapuput Ida Peranda Gede Putra Bajing saking Griya Tegal Jingga, Denpasar. Ring pamargin karya punika, makudang-kudang sesolahan wali sakadi baris gede, topeng sidakarya miwah rejang dewa negepin pamargin karya. Sesolahan rejang renteng kabaktayang antuk I Wanuari. Daweg punika taler kamargiang pangilen pamangku mapaiketan ring kawentenan Unwar sane kasayubin kalih desa, minakadi Desa Adat Sumerta miwah Tanjung Bungkak. Rektor Universitas Warmadewa Profesor Dewa Putu Wijana maosang, Rahina Saraswati wantah pinaka galah tedunnyane sarining pangruhan ring jagate. Antuk punika krama prasida ngawigunayang paica punika sajeroning ngamargiang kauripan. Ring Unwar pamargin upacara sakadi puniki majanten nenten naenin katilarin angga sivitas akademika. Daweg rahina punika taler kamargiang upacara mapaiketan ring wastan pura ring Unwar. Rerahinan Saraswati puniki kaaptiang prasida kaanggen dasar majeng krama pamekas sivitas akademika Unwar, mangda setata midabdabin angga majalaran antuk kapradnyananipun soang-soang. Pangaptinipun Unwar prasida dados silih tunggil universitas swasta ring Indonesia sane setata rajeg saha sayan maju. Karena banyak dirangkaikan dengan upacara-upacara lainnya. Seperti kemarin misalnya ada pecaruan yang kita sebut pecaruan Wraspati Kalpa, yang antara lain itu ada juga upacara penyapuhan, ya, mempersatukan, apa namanya, kampus kita ini dengan tanah yang barusan kita kontrak, ya, sebanyak 50 are, sehingga nanti kampus Universitas Warmadewa itu meliputi kampus lama dan kampus baru. Karya padudusan alit ring Pura Swagina Sri Kesari setata kamargiang nyabran limang warsa. Piodalan ring pura puniki taler sinarengan sareng pamargin Rahina Saraswati. Ketua Yayasan Kesejahteraan Korpri Provinsi Bali, Anak Agung Gede Oka Wisnu Murti maosang, sadurung pucak karya puniki sampun kadulurin antuk macaru Wraspati Kalpa. Majalaran pamargin piodalan sane karuntutin antuk pangubaktian Saraswati puniki, krama kaaptiang prasida galang apadang saha antar ngamargiang swadarmanipun soang-soang pamekas ring widang pendidikan. Ini bertepatan dengan piodalan di Pura Swagina Sri Kesari, dan pada perayaan hari ini tepat dilaksanakan dalam siklus 5 tahun sekali, sehingga pada perayaan hari ini diawali dengan mecaru Wraspati Kalpa, dilanjutkan dengan ngaturan piodalan dan penandatanganan prasasti nama pura yang ada di Universitas Warmadewa. Dan mulai hari ini pura di Warmadewa adalah Pura Swagina yang kita beri nama Pura Sri Kesari. Pamargin upacara sampun kamargiang saking makudang-kudang rahina sadurungnyane, mawit saking upacara mendak nuhur tirta ring makudang-kudang pura ring Bali. Sasampun pamargin caru Wraspati Kalpa, kamargiang pamikukuhan utawi peresmian prasasti wastan Pura Swagina Sri Kesari saha pamargin pucak karya padudusan alit. Jaya Bali.